pura bunaise koile bi, chuka laga wash towel hoile bi dhulabo to, ami pura buna laga sabun pura wash towel bi dhulabo to koi kena moikhan etu bi bunai kena rakhe. Moikhan ketia bi sabun pura tok nai. Corn flakes, caustic flakes, caustic soda koi, caustic flakes bi koi de etu na. Etu tu sabole corn flakes tu nishina ase. Nimok nishina boga ase. Hoile bi tai laga tu powder nohoi, chamara chamara. Etu ami khan corn flakes khai na, bimar time te manu khan ami khan ke ani de na. Etu laga tu corn flakes tu nishina ase. To etu laga caustic soda tu moi apni khan ke dikhabo. Caustic soda tu 1 kg halibo. Aro lemon ase de. Caustic soda tu etu ase. Etu bishi danger ekta ase. Moi apni khan ke etu laga koi dibo. Etu lemon tu na ami khan pani ulai kena rakhi na, etu 1 cup pura halibo. Lemon kiman halibo, sabun iman norom hoi. Sabun bhal hoi jai. Etu nimite lemon tu juice tu extract kuribi, juice tu nai koile tu na, lemon tu anibi, kati kena grinder para thik se mehen kuribi. Aru etu laga pani halibi. Bhal ase etu bi. Aru neem laga pata tu na dhulabo, dhulai kena 1 cup, 2 cups laga dikchi ekta te dhulai kena pata tu boil kuribo. 1 cup he halibo lage. Nohole half cup ke bishi bunai dibole toh apuni buna opor te ase. Neem oil tu moikhan toh half, 1 cup te bunabo, half bunabo dibo, aru etu laga pani tu he hale. Enika kuri dibo. Aru nimok bi 5 tablespoon halibo. So, manu dikhi ase na nai? Hat para dhuli, etu sobse bhal. Nai, mane practical tu na, nijor khud dhuri, etu sobse bhal. Etu aloe vera tu na, moi pani bunai kena anise de. Pani bunai. Gundai sabi, bhal, bhal gundai ase. Ai, bhal gundai ase. Etu 1 liter laga hisab ase na? Etu kiman bishi bhal, kiman bishi. Etu na, etu moi etia koi de. Etu aloe vera 1 liter, 1 liter aloe vera laga bonai kena dikhai ase de. Moi apni khan ke dia toh hoile 500 pieces bonabo nimite etu sikhai kena. Etu laga toh 1 liter laga dikhai ase. Kile mane apni khan kheti nai, apni khan kheti nai, apni khan para 1 liter khan, half liter khan nohoi koile toh apni khan bonabo nwaribo toh. Aro pasute papaya, banana khan toh 1 liter bonabo nwaribo toh na. Hoile bi papaya, sorry, halang na eneka. Papaya aro ki ki khan etu pani olop hali dibi bhal ase. 1 liter bhal hali na. Papaya soap aro ki koi, banana soap eneka bona time te pani olop toh halibi. Apni khan etu laga halibo. Etu bishi danger ase. Hat ekla para hoile na. Apni khan hat halibo. Etu 1 liter aloe vera te 50 grams of caustic soda hali ase. Okay. Etu hoise na? Etia apni khan ketia hat para kuribo, enika hoi kena he stir kuri thakibole laga ase. Hoile bi etia machine para na he. Etu kuri shibole toh sabi de. Etu gorom ase de, gorom hoi jabo de. Etu alag nai. Ami toh ghor te toh ekbar para saman sob hali kena enika he stir kuri de. Hoile bi apni khan khuri para kuribole laga ase toh na. Kunba etu nathakishe koile. Hoile bi etu kinibole bi iman tan nohoi de. Nohoi. Palm oil. Palm oil koi ase. Mija tel toh. Half liter ase toh. Palm oil toh halise de. Hala time te ekbar hi koi koi kena hali di. Hoi, hoi, hoi. Pura neem pata ase de, etu boil kuri kena anise. Acha, acha. Kiman de? Nijor khushi aro no. Nijor khushi ase de, purai nohoi, purai nohoi. Ana de, ini pura hali dibo. Aro limbu tenga toh iman da anise de, limbu tenga ase. To etu halise na, etia stir kuribo, aro piche te na scent halibo. Olop ati ke hoi jai ase na?